ngasi di kangminarasi Taipanggi changna thokna lambi lamdang mingkai singumlon gi matangda ahanba makada aigi viewers mayambu aina aigi YouTube channel asida mayambu taramna okjari aigi viewers mayamna aigi YouTube channel asibu like share subscribe to biduna aibu thauna hakat pibagi damak mayambu aina hanna thagat chali maitai ekoigi singumlon haibedi amang yai thong kumba sintha haibesi ipa ipu akang ahe oja guru singna yamna luna agna tungi char likhatpa yumba longa mari lainana laining paregi sinthaga sumari lainana thambirami adubu ngasidi maitai yekcha singna maitai aikoigi ipalai ipulaibu kulanduna maitai aikoigi laining lichat silam sintha kayabu tungoi naraga miyan chagi laining lichat pu chatnabi ama oina chanarakpana maitai aikoigi ipa ipu singna asuk hagna thambiramba silam sintha kaya si loina kaitharakle ba kaya si nohonona amuk samgat minasi haiba pandam thamlaga ngasi aigi video si semjabani aina mayamgi mafamda thamjariba kaya asida soikiba lankhiba wahe karal chatkiba kaya yaurabasu mayamna maitai macha kanglaicha amani khallaga ngakpiyu haina aina mayamgi mafamda hanna khurumjari adudi khangminarasi singumlongi thauram sintha kayasu ipa ipuna chatnarabasi singumlon thauram thauniron haibadi mi sibagi chatna thauram thauniron buni adubu singumlon thauram thauniron kawi pathang kokna chatnarakpa thauram kaya adubu ngasi phauba maitegi chatna pathak oina kaidana chatli nahanno hai ngaida iu sidabana san yongman oina sayollaga aman singum hanki adudi makagi asumna pangthokhi singkhan taret khanduna maifam adu sem sakhi singkhan taret ki masakti koro numit taret nina singkhan taret oibani koro nonglon mapal gi masakna thakhan haibadi hogikki londa hairaga chandawa oina khanki thakhan adu makhong mari yungduna khanki makhong mari asi thangjing marjing wangbren kobrugi masakni adubu sukchiwa makhong mari haina khangne sing adudi haigi matu mamana sayonba singni thaga tarani thoina ani thokna thuplaga linthup kawi linthup tarukna uyung chai taruk uyungki oiki laija khambi malang ahumna pandalli ahum oiki pandalli thauri ahum asidi taipang hakchangna singthakta kok awang onduna thangatlaga laijagi pandalli thangdinna ngak mapada pungani khambi ki pandalli thangdinna thabak mapada pungani malangi pandalli thangdinna khubu mapada pungani lawai mapada ko mama taugani tauri bako maduda ising thanna haigani taipang poglakpada laija kokta thongki kokthon nanna uduna phaurai adubu ising yawa kawi amal singumbada luda thongna pugani haigi khubakna oikiba humaini singum maidi
Haina san yongmanbi santup oina sayon ngaida mairung dagi mai laukiya liklam kauburu dagi hauna oyoi nana laiduna mai koigani sirabadi mapok ama langolabani mai koibadi ahumlak koigani singai pahomba purei mai koiba pacha chalaicha Kutta mayum paiduna purei mai koi kiya singai pahom kiya maina waina tangna samna nongdam le taipangi hakchangbu mai asina wai kiya mai asidi mapu mahaktagi putoklakpani mai asina aigi isabu tumlaga mapu mahakki mafamda amuk hanna kilki haiba khudamni Asumna taipangda aina lankhiba mapu mahakna khangbiramgani mahakna lankhibasu khangbiramgani ayon aran ngakpiyu haijabani adubu thamoi maira paiduna sari wasakpa kawi khada mai chuba hogani mai thaba loirabada mai thakhibagi Saru tanggoy macet ama lauraga isingda thadagani loiren kunbilok taipangi chatlam thongne chatlam thongda tillabadi amuk pokani asigi wabu hayi sidabana mapari pakang bada takirabi ngasi phawba maitai chana akawa leitana chatnari Poloi ba haiba asi makal manga thokna le madudi maigi potloi laipaki potloi isingi potloi nungshitki potloi atingagi potloi tarang hilel ithaba khoyum lailak chan manga asini singjumlon Potlam su amuk khamin na chido maya set naba phi ama thangdin ama lik pareng ahum ku kai ama thakhal ama chukchiwa mari pandalli ahum humai ama mayok chapu ama maitha phaijuk maron ahum chengjel mayom ama Lai maikum phi ama kuya khoidou lukum chenkhaw ahum sangbrai kwa tanga hayuk tanga ahum langhing ama hangam maru khara olam asin adudi taipangna yaibi tharamdai matamda phamang khongsan thau kanglonjo mukhangmin asido phamangda thawaiga hakchangga khainaramda yauraklabada samu hakchangbu nahai rolna iru sandengani laining thauda phiroi ahanba ama katkani mekrok thaumai katkani namsa haibadi chandon thinbigani laipakta lalna lamdang mapugi mingkhei sonbigani yumgi men urep paba ukhongda amai kangbal ama thagani amuk khangin narasi lana lamdangi oigadaba mingkai rolchu he taipang makugi paujel pautak lakle waba phairen lawba phamang jing khunu mitsana tamba luruk jingda thawai manga maksu karakle kha khong lai khong marong khong haurakle tili ren khai ren lai ren haurakle malang tara haurakle kwakta ching lukum tamlakle yaurei bi khong tamna karakle takna khong yaure thangjing ching lukumda thungani ipum len singlida changkhiduna nungchit pokhaire
nanbam sangomgi paipuda pale khambi mairam tara nithoi mai haure santhong chinggi chingmai tek chakha changmai sangda thawai mangaga sana liknu tat laimare khungum gani yaibiren sidaba khongsan gani asi thongbu hangani hainam leinam phangani asi khoiri gaithel kagani wanteng chingchu chagani khanung amam khonglen ipaku hona nau oi rona hi oi sona hiran gani khanung lambi chatkani chingthang lokchap iram manga phangbadi mayai khainga chatkani tarung laifam yetoi nana langkon ningthau lok yawgani thongak lairenbi imagi makai pham thawai gi potha pham imagi masai konda laija khomlang thakkadi imana laisang thonglen hangani khamnung phangkhong paigani hai haya anibu ujagani mitkup tana yengani mitki pirang katkani yaipa thaujal nigani lala lamdang oigani amuk nongkaron mingkai sukhangmin asido thajalengna thajatpada sinakhi ani subada thajatpana opuroida sinakhi ahum subada opuroina tauhing lenda sinakhi mari subada tauhing lena thabada sinakhi manga subada thabana sajikta sinakhi taruk subada sajikna numitta sinakhi tarit subada numitna sengbiraga thada sinakhi thana mapugi lekonda pusinbire simari umang lenda lining parei chetna hai minglen sonduna mapu tanphangani hai he haya koloi hayum matakki mingkai asi takpi sonbiraga lala lamdang oihengani makhongna mang tharaga khonga lairu yetoi nana koiraga mi marina pairaga amaibana khoidou pairaga khongsan gani lamyai kaithin gani ya amuk khongsan bagi mingkai rel su amuk khangmina sido chingu khoyum laying thau malem taipang pan ba mapugi sana makhong kha laika yathok sangda chauba chaubi siriba sigadoriba miyoi adugi maming haibiyu matang asida chauba chaubi asi kangla khongsala se haya hai haya he mapan laika yathok sang haibadi chukchi mari yungani laiku sangbu kobu chuktagi yetna laiduna ama natraga ahumla koiraga awangdagi khongna sangi manungda longna changlakani kok awang pangani leiga laga taina aman yataraga amaibana achiba migi maming hairaga malem imagi matam bakta sinaramgani malem imagi tabakta sinabada haigadaba wahai su khangminnasi ngasi chauba chaubi matang asida ming panbiyu asibagi chauba chaubi thawai yaibidi taipang mapugi lairang lainam phangduna thawai den butan khre taipang hachang di malem imagi tapak thakta sinare mathakki mingkai asi haiduna sinaramgani aduga amaibana khoidou thagani aduga yaifaro laugani mayamsu yaifare haina khumgani amaibana mayam ahal lamal sing khurumgani lamson bigi lamyaida pothariba mahak changdo irujabigani mapi
ꯆꯔꯩ ꯃꯄꯤ ꯍꯣꯡꯒꯅꯤ ꯑꯁꯤꯕꯗꯤ ꯆꯔꯩ ꯐꯤꯁꯦꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯨꯡꯁꯦꯠ ꯅꯥꯃꯩꯅꯅ ꯃꯥꯂꯪ ꯈꯣꯡꯒꯥꯎꯅꯕ ꯅꯤꯡꯃꯥꯡ ꯑꯣꯟꯅꯕ ꯀꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯅꯝ ꯑꯊꯧ ꯀꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯁꯦꯡꯕꯤꯔꯒ ꯂꯥꯏꯄꯛꯇ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯁꯥ ꯅꯝꯁꯥ ꯀꯠꯄꯤꯒꯅꯤ ꯅꯝꯕꯤꯒꯅꯤ ꯂꯤꯛ ꯊꯥꯡꯗꯤꯡ ꯐꯤꯠꯁꯦꯡꯅ ꯆꯤꯡꯕ ꯂꯩꯇꯦꯡꯕꯤꯒꯅꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯂꯨꯋꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯋꯥꯏ ꯄꯨꯡꯂꯦꯟꯗ ꯇꯥꯡꯕꯜ ꯑꯃ ꯊꯥꯒꯅꯤ ꯍꯩꯔꯨꯛ ꯇꯥꯡꯒ ꯑꯃ ꯄꯥꯅ ꯇꯥꯡꯒ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯃꯩꯔꯥ ꯑꯃ ꯃꯦꯀ꯭ꯔꯨꯞ ꯑꯃ ꯊꯥꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯥꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯍꯩꯀꯠ ꯂꯩꯀꯠ ꯃꯤꯈꯩꯔꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯏꯔꯥꯠ ꯊꯧꯅꯤꯕꯤꯒꯅꯤꯌꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯍꯩꯀꯠ ꯂꯩꯀꯠ ꯊꯧꯅꯤꯔꯣꯜꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯤꯈꯩꯔꯣꯜ ꯑꯄꯟ ꯂꯥꯏꯀꯥ ꯌꯥꯊꯣꯛ ꯁꯪꯗ ꯑꯃꯟ ꯁꯤꯡꯒꯨꯝ ꯌꯥꯇꯥꯕ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯅꯨꯡ ꯈꯔꯣ ꯂꯩꯍꯟꯕꯤ ꯆꯥ ꯂꯩꯅꯨꯡ ꯈꯔꯣ ꯂꯥꯏꯅ ꯍꯥꯠꯂꯦ ꯈꯨꯟꯕꯤ ꯅꯨꯡꯊꯣꯡ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯂꯤꯜꯂꯤ ꯅꯥꯎꯁꯪ ꯆꯥꯗꯤ ꯈꯝꯅꯨꯡ ꯇꯥꯡꯒ꯭ꯔꯧ ꯁꯟꯁꯦꯟꯕꯅ ꯆꯩꯕꯨꯟ ꯃꯈꯨꯠ ꯁꯨꯅ ꯆꯩꯕꯤ ꯇꯦꯟꯊꯦꯡꯂꯦ ꯍꯥ ꯎꯡ ꯍꯥ ꯌꯦꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯈꯩ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯑꯋꯥꯡ ꯂꯨꯋꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯋꯥꯏ ꯂꯨꯈꯨꯝꯗ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯇꯥꯡꯕꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯅ ꯆꯤꯡꯕ ꯈꯔ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏ ꯅꯣꯀꯣꯛ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯠꯀꯅꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯃꯤꯈꯩꯔꯣꯜꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯪꯂꯩ ꯂꯝꯃꯍꯟꯒꯤ ꯂꯥꯏꯗꯤ ꯉꯥꯅꯨ ꯄꯨꯡꯈꯣꯡꯕ ꯃꯣꯅꯣꯡ ꯊꯥꯡꯁꯥꯕꯅ ꯃꯅꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯆꯩꯕꯨ ꯂꯧꯋꯦ ꯃꯆꯦꯛꯄꯅ ꯆꯛꯄ ꯐꯨꯔꯧꯌꯦ ꯆꯤꯡꯕꯟ ꯆꯔꯥ ꯂꯥꯏꯗꯤ ꯆꯤꯡꯖꯦꯟ ꯅꯥꯔꯜ ꯄꯥꯡꯒꯟꯕꯅ ꯄꯥꯏꯃ ꯃꯅꯤꯡ ꯁꯥꯅ ꯆꯩꯕꯤ ꯇꯦꯝꯊꯦꯡꯌꯦ ꯆꯤꯡꯈꯝ ꯅꯥꯎꯄꯣꯛ ꯂꯥꯏꯗꯤ ꯀꯨꯔꯨꯝ ꯅꯣꯝꯕ ꯀꯨꯔꯨꯝ ꯇꯥꯡꯕꯗꯤ ꯊꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯈꯨꯠ ꯁꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯉꯥꯃꯛꯄꯨ ꯅꯣꯡꯃꯜꯂꯕ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯡꯒꯤꯕꯨ ꯌꯥꯏꯐ ꯄꯨꯡꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯂꯥꯏ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯦꯛ ꯁꯂꯥꯏꯗꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯗ ꯄꯣꯛꯆꯕ ꯅꯗꯥꯏꯔꯦꯝ ꯃꯃꯤꯡ ꯄꯟꯕꯤꯌꯨ ꯇꯣꯝꯕ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯣꯝꯕ ꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯟ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯂꯪ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯁꯤꯗꯕꯗ ꯀꯠꯆꯔꯤ ꯍꯥ ꯎꯡ ꯍꯥ ꯌꯦꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯈꯩ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯇꯥꯡꯕꯟꯗ ꯆꯦꯡ ꯊꯣꯏꯗꯤꯡ ꯇꯤꯡꯊꯧ ꯂꯩꯅ ꯆꯤꯡꯕ ꯈꯔ ꯀꯠꯇꯨꯅ ꯌꯥꯏꯐ ꯊꯧꯅꯤꯒꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯃꯤꯈꯩꯔꯣꯜꯁꯨ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯁꯤꯗꯣ ꯎꯡ ꯌꯤꯡ ꯍꯨꯡ ꯁꯪ ꯇꯔꯦꯡ ꯂꯤꯌꯣꯝꯕ ꯁꯥ ꯁꯤꯗꯕ ꯎꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥ ꯎꯡ ꯍꯥ ꯌꯦꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯈꯩ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯇꯥꯡꯕꯜꯗ ꯆꯦꯡ ꯊꯣꯏꯗꯤꯡ ꯇꯤꯡꯊꯧ ꯂꯩꯅ ꯆꯤꯡꯕ ꯈꯔ ꯀꯠꯀꯅꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯂꯩꯃꯟ ꯂꯨꯔꯦꯟ ꯊꯛꯇꯁꯨ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯀꯠ ꯇꯝꯒꯅꯤꯌꯦ ꯀꯥꯎꯐꯗꯦꯌꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯃꯔꯤ ꯁꯨꯕ ꯃꯤꯈꯩꯔꯣꯜꯁꯨ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯁꯤꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯏꯐꯨꯠ ꯊꯣꯛ ꯂꯩꯌꯥꯕ ꯃꯤꯔꯤꯡ ꯍꯤꯡ ꯂꯩꯌꯣꯝꯕ ꯇꯔꯪ ꯂꯥꯏꯖ ꯑꯔꯨꯕꯗ ꯀꯠꯆꯔꯤ ꯍꯥ ꯎꯡ ꯍꯥ ꯌꯦꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯈꯩ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯇꯥꯡꯕꯜꯗ ꯆꯦꯡ ꯊꯣꯏꯗꯤꯡ ꯇꯤꯡꯊꯧ ꯂꯩꯅ ꯆꯤꯡꯕ ꯈꯔ ꯀꯠꯀꯅꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯂꯩꯃꯟ ꯂꯨꯔꯦꯟ ꯊꯛꯇꯁꯨ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯀꯠ ꯇꯝꯒꯅꯤꯌꯦ
amuk makata na mga suba mingkairol su khangminasido mayam hey malem ima laimarin sidabi leiron nonglon taret mada nong sabi laibaki sekningda yampak onbu leibi oinabu leibi minglenbu leihingnung leinapha kaubi taujikke taijikke kubiyu leitin sang asigi mingkai asi solaga namangda ising khara laipakta khiklaga sengdou mafam maduda pana tanga ama tharaga leina chingba katuna sothon thaunigani malem leima imada katkani aduga imung manung hopna tangban amadi luren thakta lei katkani unsigi aroiba paumenduna leina chingba katpigani ahalaman chingchu khurumgani sumangi haikat laikat loiraba matungda puthok lamdai matamda makhagi khongsan wahai adu haiduna ku adu thangat lakani kokna mang thagani khongna tung ingani haibadi palemgi pibuk nongdagi aikhoina taipang phaurakpa matamda kokna mang thaduna lapani siba haiba asi mapok tan khrabani maram maduna kokna mang thagadabane amuk khangminarasido khongsan wahegi su ngasi koro numitta chauba chaubi haina palliba mafam asida laikhidraba adugi mingmengdo haibiyu chauba chaubina khamnung sawa tan amang tharei kumlabagi singum khongsalase yaipare asigi mingkai asi hairaga kai puthorakani konthong yauraga ku adu puriba mang thaba ani aduna amuk makhagi wahai asi haigani konthong kanthokpa matamda haigadaba wahaidi kumai hang labani asigi wahai asi hairaga thongal kanthok-tuna thokani wangma lalaga tung thangba anina amuk makhagi wahai asi haigani wahai di kumai ting labani aduga lakani langla khongdinggani lang matat thadatuna thadaba adubuni phambi waithung sei wagei teran sakna aman chingtha phambu yaurabada chuksen taruk yungliba leiron nonglon taretna singkhan taret oina khanduna khambi maifam semduna maikei tithek marida kongyang chuk mari yunglaga paring karan laktana mayai koiren thakta thakhan leina ama khallaga loiren yaida thamduna mai kauba laing thaugi sana phambal lemli badu aman singum lakpa samu mahakchang aduna kaubundagi oyoi nana koigani amuk natraga ahumlak koiba yai awangdagi khongna changlakani kokna awang ongani asumna yahip tamgani tarang laija mikau tamlaga laija khikpheng chai duna sinpham senglaga khambi maitreng arababu mikau tamna khoyum laiming solaga maida katkani mai katpa haibadi mai puja taubabuni ahanbada
ꯑꯇꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯈꯩꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯃꯩꯃꯨꯠ ꯁꯪ ꯇꯔꯪ ꯉꯥꯡ ngan tuhing ngan tungang sang tareng kiem nubi mai hingsang mai treng sang nubi minglen mapal chonduna khambi mai hau tamle ngasi sajibu haibasida thasingdu haibiyu makmai tara haibasida thabandu panbiyu panba koro nomaihing haibadi basi numitto panbiyugi yaifam pungfam panbiyu tabada salai yek haibiyu nadairem laikhidrabadigi minglen haibiyu samu hakchang laiman asi khambi maitreng araba nangna loksin biyu taijikke kubiyu ha ha ye nakal amada mai haugatlaga maigi mamangda Thairuk tanga ama pana tanga ama tharaga mathakki mingkai asi solaga maida ching thoiding lei tingthauna chingba katkani amuk ani chuba minglen mingkai chu khangmina sido isingi mingkai ang yeng ipu ke kakla ching makik ok kuk hong yang sang tareng liomba lechin pulen sikla pun iomba lahing chang iput thok iyaba miring hing loyaba ha yang mathaki mikai asi solaga maiphamgi mamangda lama chet amada ising khara haplaga cheng thoiding lei tingthauna chingba khara katkani amuk ahum suba mikhei chu khangmina sido nungsitki mikhei malang nungsit sidaba taipang sinba thungliba malang tapna sittuna yaibi leinam yeliba yaibi leikon semjari irat phamba langbiyu ying hang sang tareng layomba so si da babu taijikke kubiyu ha yeng mathaki mikhai asi solaga maiphamgi mamangda lei ama lokhatlaga koro nungsita katkani amuk makhatana mari chuba mikhai rol chu khangmina sida malem leiron mikhai khangmina si malem lei sana leihanbi leion tareta nongsabi malem chaning leikhaida naton thokna lamhaurakbi leiron nonglon ani makta sing thungna leiribi taipang tungna pham oiribi palem nahi nayaibu taipang thawai hinghalibi mapu khuya khagi sana tangban oiribi irat phamba langda lengchinduna phamding biyu ima leimaren sidabi leinu leinapha sidabi khurum leipaijari kubiyu ha yeng mathaki mikhai asi solaga maiphamgi mamangda ising khara leipakta haitharaga mafam aduda cheng thoiding tingthau leina chingba katkani amuk mayam manga chuba mikhai rol chu khangmina sida khambi mairam tara nithoigi mikhai rol khangmina rasi maya ahan bada poirei tona khunthok mai ani chuba poinau tana khunphau mai ahum suba thangjing upi uren mai mari suba sadu tekchak mai manga suba hemba phamchak mai taruk suba tara chakthong mai tare suba sanglo yenphut mai
nipan suba cabok kadang mai mapal suba amal singum mai tara suba cakpa phuik mai tara mathoi suba charu tangcham mai tara nithoi suba lamjau khambi mai taipang leiman asi khambi mairam tara nithoi da kachari ha ung ha yeng mataki mingkai sing asi solaga maida ching thoiding tingthau leina chingba khara khara kachagani mapok langon yaifaba pibiyu haina maida khurumgani nigani taipang khunphau mai khambi mairam tara nithoi thoi haibadi asini mai koiba asi mang thaba mang thangba aduna mai koi chapu ising thanna hapa ama oigi lengbanda khingani yeki khutna maihum ama paigani thang ama paiduna kobru chuktagi hauduna koigani sagai pumba maihum amamam khutta paiduna oi nana koigani amuk natraga ahumlak koiba loiraga kobru chukhongda mang thangbagi maikoi chapu thadaduna thugaigani aduga mai koiba aduna mai hana chuhangani humai thawal tawramgani mai thaba loiraklabadi mathakta khalliba thakhan adu thaba matamda haru ama leigani thawai mami renna thakanda tongbabu haruda lechinaduna kaidong hallaga lechanduna thambani hayeng thawai leihun numita mingkhaina pukatlaga kanglai khurai akhuba malem leithong jinda thamgani amuk hakang poloiba loiraga loirakpagi mai adu muthatpada haigadaba wahe mingkhai ju khangmina chi mai mutpagi mingkhai he ima leimerin sidabi malem nungda kolo mai haubadi mai mutle malem thakta kolo laija aing bana nawyom oire kolo malang asing bana langol phare kolo hai haya koloi hayum mathakki mingkhai achi solaga chagliba mai adu ising haidenduna muthatlaga malem laimai adu laitem gani malem laimai thak aduda maru ihun tamgani hairuk tanga ama pana tanga ama katgani thanglen kutta paiduna mangthong thingani malemda hulliba maru asina hulliba haurabadi malemgi tapagadu senge haiba khangani mangthong thingba loiraga mangthong thingliba aduna makhagi wahai koro pauta wahai asi haigani amuk khangmina se koro pauta wahai di karamna haiba nadairem chauba chaubi haiba matanga sida laikhidraba miyoi adugi minglen panbiyo Sina ngasi chingu nganglo khuya khabu tanphang khre mathakki koro pauka wahe asi haiduna asi bagi singum bagi thauram asi lochingani ngasi gi oinadi matang asida aigi video blog asi lochinjarage asi gumba khangbada yamna kanaraba pari puri gi oiba ipa ipuna thambiramba mayam ama leiri Atai di aigi makata tharakpa video blog ta amuk khangminarasi mayam Singum lon lana thauramgi matangda thawai haikat lekatki matangda matanggi video da hapkatjarake
Ayun si daba mapu